Kamusta mga bata? Karon nga adlaw, aduna na pod koy istorya para kaninyo. Naguluhan kining nganong gidala ni Bao ang iyang balay. Oh, maminaw kamo pag-ayo ha. Aron inyong masabtan ang istorya. Sa unang panahon, ang Bao nagpuyo sa baybayon. Matagbuntag, mulakaw siya aron mangita og pagkaon. Og matagabii, muuli siya sa iyang balay. Usa ka adlaw, niabot ang dako nga bagyo. Giandam na ni Buboy Kwaknip, Alisa Aluhipan, Maria Himungaan, Murga Ilaga, ug Dudong Kabaw ang ilang mga balay. Apan ang balay ni Bao gidala sa kusog nga hangin. Oy, ang akong balay palihog ug iuli. Sampit niya sa hangin, apan wala gyud giuli sa hangin ang iyang balay. Nihilak si Bao kay wala na siya'y balay. Unsaon ko na lang ni karon? Padayon og hilak si Bao. Wala na gyud ko ibalay. Unsaon na lang ni karon? Sa sunod nga adlaw, naghimo si Bao og bag-ong balay nga layo na sa baybayon. Maghimo na lang kong balay diri sa layo sa baybayon. Para katong hangin dili na makadala sa akong balay. Kay layo naman sa iyang baybayon. Usa ka gabi, sa iyang pag-uli sa iyang balay, nakita ni Bao nga nasunog ang iyang balay tungod sa aninipot nga si Anya. Ang akong balay nasunog, syagit ni Bao. Apa nasunog na kini tanan. O mga bata, kabalo ba mo unsay gibuhat ni Bao? Nihilak siya sa tibuok gabii. Niduol si Anya aninipot sa iya og niingon, Bao, pasaylo ako. Nasunog na ko imong balay. Wala na ko tuyo ah. Sorry ha. Gipasaylo na ta ka Anya aninipot. Kay kung di pasala ang di magpasaylo, di gyud ta ka pasaylohon. Apan naguol gyud si Bao. Kabalo siya nga maglisod na siya og buhat og bag-ong balay sa sulod sa usa ka semana. Niadto si Bao sa iyang higala nga si Lulo Mano, ang tiguang nga unggoy. Mangayo siya og tabang. Unsa ba kaha ang ikatabang sa tiguang nga unggoy, no? Lulo Mano, mayong buntag. Sampit ni Bao. Bao, ni bisita man lagi ka. Unsa man unta? Pangutana ni Lulo Mano. Dayon, gisultihan ni Bao si Lulo Mano sa iyang kahimtang, sa mga nahitabo niya o sa iyang balay. Kun mao ka na Bao, mas maayo nga dad-an na lang kanunay ang imong balay. Dad-on kanunay? Ang balay? Dad-a lang siya kanunay aron dili na ka maghuna-huna. Sakto ka Lulo Mano. Daghan king salamat. Sukad ato, kanunay na nga malipayon si Bao. Kanunay na pud niyang gidala ang iyang balay. Bahalag bugat niyang akong balay. Ako gining daladalahon. Nairip diri, naitibi, aparador, uguban pa. Bahala na, basta gidalahon ko ni. Sumauto ang hinungdan mga bata kung anong gidala-dala ni Bao ang iyang balay. Mga bata, magpasalamat ta sa naghimo ani nga istorya nga si Ma'am Cindy Velasquez ug si Dan Gilano. Salamat! Salamat kayo! Salamat! O mga bata, tublukan ninyo ang subscribe sa Ubos aron nga makabalo mo kung naanapod ko'y istorya sa inyo.